Aprang si nili life nang kilang dun akorte lapen injure atum mas tame nili aprang si nang tumapan kachisong akadom nang pipajir eglo kadom nili kanengje damji alam mangke BJP atum kachikor BJP atum kachibohong BJP angbong kachardep labang solam patumi pen ipaklang alam si ako nili non puthot nang tumalong paklang tuji kachardep kachibohong alam thike laphan lo Bidasing ingti labangke BJP along ke join dun chengla laben ke hala BJP abari matuma bangke bidasing ingti laben ke Kelvin Tokbi atu mana Kelvin Tokbi atu hamake nang tum ke aki milang apa sih BJP amonit non EPSLC amonit non nili tumsi CM sar along ke ni tumsi monit ponji lalang so alam aputhak ajoy ni si alang tum chebohong lo kachebohong anjo takali Vidya Singh phamang ke mora penta arbulo anu ita penta pilaha arbulo lapen ke akecheng tar deblo kiteng na penang amteng lo pusi ala areng ke so vek abang nil tum phan nang chethan lapen ke abhi alang bang upaya belo chisong ne dat ajoy ni dakpen ka jilo ka jui pen abhi bang ke hala Vidya Singh ingti alang li piso si la salam along bang ke piloh ka chipang sami phan lemlos tame hala BJP IT sel tum bang ke suri thong kep atangka ni tum han nang lodu nangji la ke join tang atangka ke endam CM long endam tang atangka pot pusi alang tum long ke ha lapen ke hang det api alang itu bangke upaya velo amasi lapu ci discussion amasi suri crazy an bangke Vidya Singh ingti ahem sor long pensi la BJP IT cell abare matum bangke wandet lo labang so alam labangke alang li areng ke so vek abang lapen ke BJP IT cell atum amata nitum han nang khan lo lapen areng ki sovek abang hetame nang khan lo lapen lawang so a video a proof hai hui ta nitum long do lasi BJP along kidun ke tangka joini lapen ke hala aban BJP atum ningje tu nang tum ke non sinang kidun lang kupilo nang tum nang kedak herang ko nang tum ke non sinang kijon lang kupilo nang tum ga chini ke hose aban BJP atum bang la aki mi join tu na BJP atum phamang ke kipu andai ke ter ke ha lasi lang lap tami BJP along kidun ke nang litum khai lapen long ria phan kali tangka panchot lapen hadak tangka jai ni penang BJP ang mongotame kacepat thuji phansi kameklang example nang tum lang dam bote Rita Kramsapi number 1 lapet ke number 2 lapen ke kongrong pi lapen ke Stefan Thangcho tum same pi ni arni an alang tum ke donang joy lo ko pia pot lo abana BJP tum ke ber tip lapen ke arlo lopen tum han ke ther ke ha pan check ajoy ni se alang tum phan ma ke pat joy lo la son na ka se hala sar im teron stame alang ta BJP long chemai dun det pen athi alang ta BJP atum long arlo bange ka chebohong lapen ka chu bai alam lok bo alang li chinisi alang li puthot EPSLC long alang li chewang thujoi lo ka chewang ta EPSLC dum ka alang ni phan tangka phan ke nam kali alang li ta chemat halon ni BJP long dunju hada arlo bange la son lo autonomous state of farman thang ta ve khaya farman ke rai komi phan thang ai shu ta ve alang li chini dun pa me je ni la putang te nili khaya farman ni ajab dunji jai kathar sar ke japona party hello ahok lo bu alang li labang solam ka chini pe na join ni se hala sar im teron stame puthot APSL se long bang thudi le lasi don male dum nangli tum BJP long ke join dun labang ke khai ke pavir a party along si khai ke pavir a party along si ke join dun lo ni fu ang song chiria rong ka chi edul lo pola nang tu matha ta me
athe kopilo pote hadak itum apan six sedur around along that tribal area pu toktan apisi BJP atumangke dakmangke Bihari Bengali area husi kapin chongja phanse alang atum kami claim pulote kopie porlo pote alang atum BJP IT short masi pulo Ladakh ke tribal area kali pus alang atum ningjelo mat tribal land kali tribal area kali alang atum ningjelo ni ke tribal ni ga hok ni karbi ni ke tribal ni ke tribal lapen ke BJP IT short atum tame alang atum tribal kita me alang itu ami thang apang samit ni tribal puchi mundu rep kopia porlo pulo tang te alang itu BJP along kido akar bi a mine along make Bihari Bengali tumse alang ko mine was galu alang to mine alang tu fu along ke Bihari Bengali tu fu kamat khasan se chong dalo aposi kopia porlo pote isya mesin along jong se amisin hal amimuri along jong si amimuri along la khit lo pote la soling adin mang isiwet amimuri along tame dak mang english alun dasni pidoji potame ni ngah di lapengel so memori along mangke ni aleng lun dasi padoji pai ni hang la son thakak se alang etum BJP IT sel atum amimuri aphuat alok along mangke alang etum mangke Bihari Bengali kita hoise kada jabe e la pujo lapuson amimuri thablong alang etum mangke lasi hadi BJP along ke dodun ke khai la pen long ri kitia chrai komni langdam ningkan kreathom CM an hoi ingitana pipini arni karbia khaya tum ke jogwan ko na loke longke thangda long thaiwe karbia khaya tum ke jogwan ki long jikali pini arni karbia tum areng sodun lok pini kar itum along rialong abandri ko na loi tum chichini ne no nanta itu nga charai koma be ningkan troxy kepra hini da concert nang par eta pian da pini arni anda itu khaya la long ri ka charai kom ji phan itu border alignment arni van da chu bhona arni wang ta areng so nang kedam tangan nikana atame inut amonis tame la border along aja ini border area lo gitu aja ini senang di forest ang hocho klem bek tame khada bang khai dum pachilo do pinyan la hai justice long along le pinyan justice long le la hai lasi nang BJP long ke dodo be itum ko piale lo ke long i me thanga khai phanga chinghon the a party long hote iltum tangka de na bok plak tame itum dojia kamabe athema nang tu mathano tangka joini pe itu along ri lasobal along itu make bodet athi bangi itu along a frex long ri kim tamji along pre kar bi anglong pangi dai puge pangi hai lo software the long ge lapen ge la software along review da thi nang alak le pinon a hajar le pinon a crore le pinon ga poisa le gari hum wanda tame la sokar bi long nam thai ge lasi pini non itu ma khai ki lo pu itu ga chinia por jong si initum mithanga khai phan charai kom ki lapen mithanga khai phan itu pila kacing hona ve pote itu ma bang sokar biang mo wir dachi lasi non alang ni jai ka sa alang ni ke sar apollo alang ni chiklo jama hoklo chiklo non pila 1 lakh 1.5 lakh alang ni pension tangka long tame alang ni la so tangka tame alang ni meeting ke dam jang chu kachit khai lal hai ka maintenance alang ni jutbul non ke sar apollo alang ni hamdu joi top choklo sitame alang ni Mahatma Gandhi ha son no sing dia son ni me thanga khai phan che chirai kom kang ji pu alang ni kamat khat ki ba ni si pini ani alang li jai sar bang pini ani anta ke sar apollo do de sang se inglong ko nanal inglong arlok par li pen alang li khai me thanga khai ke chirai kom jala malang ni khan lage nang itu mathak nang ni la si jai ka thar sa ki japun kya ho nang itu ki pedang ana amuni tum pu jai ka thar jai ka thar sar ong lo pu nang pu jai ka thar si sama Mahatma Gandhi si ka chin tok tang an sa khai hang de song di da jai ka thar an ka lang ta last year this aki create tu mang ke jai ka thar ke program tum te jai ka thar pang pila ke program tum de 6 ro lang chi bing tum te constitution lang chi ka chi ka kang tum te ne tangkal le long de choklo ka matha to kitiata la ke croing tum de lo la lasi hadi lason amune ta tum ke itum kar biang long along lason ka matha te thia jo ne apu lason apuang tong kilule kidu wa jo ne si alang kini ani tum kar biang long virang lo non itum kar biang long 100% long itum kar bi 35% itum laso non itum percentage kom ke koma hot non itum ki la so ki koma jo ne si banga khai nang lang tum chi ni ba no komane akar biang se bang khai long ren so da bang khai lo Filipina bote ka chisong ni ke na tum bi chisong se lake APS lo se ba organization ni chisong nang netum APS si atum ke netum tangka hande ki hung po sonte netum go pilo netum ke nama tangka do netum adu si tame tangka la ki the khai si ke the wa yo ne si ne netum APS se pini ani ta 2019 me pini ani ta
ni tum arjap thip la se don marli tu nang li tum ta a hok pen khai phan ka ma tha pulote la BJP da nang nam tap alam da ku kredi bang nang nam bor ida ta tangka chu atangka chu da no bhut bang jog da no la hello khai cha rai kom la se nyali pinang amrong algela along pinang andam lo kilal so kidam la long ni pinang achini lo je handa ke ni tungge enya thak ni pin job tambe ni tungge abut ke job je pusala ngatum kanenge rong along ang sami te tang tai pinang nang asal sar pi grab rong algela tung jong ti ka alan lan ka buji da mo pilon na bi pi aki sol lai buji de na oke la si khai la kan long re phan nok si matha pote la ke lake hedi ipesa hi along hi do tim nang pong nang li tum ke chin lobo nang tum ke habang parok atum ki e pila parok ki atum ki e bab nang ki jir ason si na mang ke arong pi hadir hi si do chin lobo dakar bang long arong ke along ke aru cho ho chin lobo dakar bang long along mang ke le aru cho pa si nang tum ke angkur ka be tum lu angkur ka hadir hi si do ke dilhi bote la hadai karbi arong ade karbi anglong dak mati ha karbi anglong along bangke BJP tengke angkur abe china bo angkur abe aro arim to sutame APSL set ben mangke dax angkur lo karbi anglong along si e lo karbi anglong along si la bangke angkur da che sak lo karbi anglong along si jir kup lo APSL si polote lasi BJP tumangke angkur ka be party lo tumge angkur ka be party angkur ka ha dil hi sidu chinobo angkur ha dil hi sidu etame nitum APSLC a party bangka angkur da karbiang long si etal lasi BJP tum nang palu tap alam nang tum kroy nang le BJP do kan ngi tap alam nang tum kroy nang le khaila pan long re phan ngok sin nang tum matha pote APSLC apan sin ni vut pirat pe hai ansi tum long ri lok pat chrai kom theji lasi mopen alam lo BJP atum hala bidasing inti atum han ki thengdam ki chok dam alam apok binung gala lapen ke chok ki theng lapen ke morapen karbu lapen ita pe ganthu lapen ke alang atum bangke ki pulo metu BJP atum apklembaring atum si CM aloga itu munit ponji lapen ke ipitor sia munit no BJP ni itu CM long ponji CM along pen itu tangka te wanji lapen BJP nang alam lo lapen nak tunggu pilo non nang kidu na ipitor si le pilo na pilo na tum non si nang tum na BJP lo nang ki jondu nang le nang tum ku pilo nang tum nang kedak ni nang labang solam ba nang jire lasi BJP atum mangke tangka jo ini cibhong cengcek lo tangka jo ini si chitheng lo lapen ke BJP along ki dun mangke lagi gunda jong he me bang adu na gunda chot nang ko lagi kopi pa lo gunda pote anut anu ha ke thera ke hap ko mane ha ke thera un e pote definition case pipo ko mane phan ki thera ke hap un de adima ke thera hapen pe joy po la pulok si BJP atum ke kamikla sita me ni fere re mil phan ling la ala pire da me so nit duma phan APS ro si ta invest kali or kar be long amade nitum ko pila lasi APS ro si atum phan BJP tum ko anne definition case pila tame APS ro tum nang haila ko people lo pulote APSL si atum nge evident de pame si nitum ke lam kanenge evident de pame hakhi de pame si lam kanenge aposi BJP dun definition case le APS ko PC tame APS si dun fere del apen haida lasi BJP atum nanatum kache theng kache chok akam hatum intonon gunda akam intonon ke ther khap akam intonon nangle tum ke hai tanga party majority do party lo pulo te na autonomous tolong nang buke iklai vet ke do yani si hai autonomous te tolong no kopi la palong adet sabe nang tu mangke ni se kai da boni ke the ma long nang ko ni se mehem plang chop nang ko hala autonomous te long in long le no ni tu kar beng long jor la bi jor la po jor la be lovely po tu ning hang la ni tu long power do nang ko ni tu se phang fulong ber nang ko ni tu se plang nang ko ni reng ti kan khang nang polang get nang tu ma ta lasi lason ame thang pok ophan ka chama thal lok aparte ye kitiata unutite lapan ke kitiata la so party duke autonomous state ba the la ne kha chrai kom the kardon lan